wadu tabada Thomas mamit mana chap yung khirambi. Lingjel na ai di ba pelabadi. Lingjel lauduna hairak-lami. Ho naya nupa haiba natiye. Ai khong sokpagi chatpa ngamdabagi thinbirakpani haiba. Oh, ai di khangudredana. Changu koigado. Asumna lembasu mangoldagi kumtharaktuna machanupibu samduna mangonda kakhatminarai. Lemba leimabu kaure. Hai mama, nangbu tabro? Ibungo laise chaga lolau. Adu ibungo gi mingna kari kauba. Leifamna kari lamdagi. Thomas na baba aigi mingbudi Thomas kawe. Leifamna nomaibungdagini. Baba chadi yarani. Ai cha thakjade. Adude ai hankinaba tawrage. Matam sisu thenge. Aduna ai hankrage. Ibungo chak charaga oina hallage ba. Hoi aduna dum phare. Hauba hautaba chak chara ama chaminaba haidudi. Thomas ngukna Lingjel da yenglai. Lingjel Thomas na yenglaiba bidyeng duda bab taraduna asumna hari. Agaka babaje kanna haidadi tadabane. Hearing aid hapane. Nanto amdong male amuteng biyo. Thomas oh hoi ayengi. Haiduna lembagi manakta changsinduna yengi. Nanthokliba hearing aid tu hapchin birai aduga wa makatare. Thomas na baba ai thaba khara lehawi. Aduna kona mo matang chabada laagi. Ai amuk chatlukige. Adudi chan ai amuk chatlukige. Hoi kaka. Hoi. Asi haramduna Thomas at kirami. Lemba ibungo se ai di onthokna nusi jakreda. Wakhala malaki tawi. Yadum oininga ida. Lingjel kai haibano pabung. Lemba kai suhaidida. Leima ho yare. Noi na pana cha imung dam ta sangbiro. Asumna lemba madi Lingjel imung da chang kirami. Somdana Thomas tu mayum yaraktuna garidagi kumtharaktuna imung changki. Thomas na adumna changkibaduda chawba amadi Sibaras ngakna yengduna lay. Ngaihaki matungda Thomas na Sibaras nangai kada muta chango. Sibaras taraduna Thomas ki gada changlai. Sibaras na sir ai kaubibabu kai takpigadaba. Thomas na wam ta tanasina nangbu kaubani. Sibaras na sir na haningliba wado koidana dum haibiyo. Thomas nang hayeng ayu aina office tringaida lamjawda thaba amta chatlucho. Sir kayam luba wano chattaba yamma yadraba. Ado itay magi pakhon already chatpige atay dino. Thomas wakhal ngahak khalladuna makhatari nokfet tawna. Hoi phare khaning bakhalo. Ado pharmacy dagi hidak khara leiraga lamjaw chatpada puko. Ado ta sawbado nangna thokibada aigi nakta chango haramo. Sibaras na hoi sir. Asi haramduna Sibaras Stoki ngahaki matung thongjil lagi asumna chawbana hari. Sir macha aibu kawibabu. Thomas chango ta jawa imungda thabaki wakhara khanajena aina kawbani. Chawbana haibiyo sir macha kai tana sige. Aruba wabudi natida lamjawda leiba aikhoigi brick farm duda toina chatuna yengsinba sungamdre. Tawrise amugtang chatuna yengluge khali. Chawbana hoi sir. Aduna farani chalaga yengubana. Mathangi nomini Sibaras lamjaw yaurakladuna Lingjel gi mayum hanghangduna thiraga changlai. Lingjel hoigi sumangda leptuna asumna kori. Sibaras na yumsibu mi lebro leiraga di mapanda mutta lengthokpiro. Lei matarduna mapanda thoktuna hangai. Ibungo kana unagi habano. Aidi amuktabu ukhidri. Sibaras ahan banaisu ado sombo yumsi kana oibirabana. Haidi
Nene Machau natraga mama karambano? Leima, Heima, Mane, ayumsigi mini, Nambu kana unaningbano. Si Brasna, Itema Lingjilgi yum oibirabra. Leima, yumsibudi Lingjilgini. Aina magi mamani. Aduga ibungona hariba, Itema haisibu, aibu gyana maitadadi. Si Brasna, ay, nate, ima, ay sarta, tamo, Thomas na nate, sar na tharakpani. Ima Lingjilbu amukto na zage. Heima, madi mung dalehawi. Makong chatpa yadaduna. Ihe, hidaga thadre taurise. Ibungo, mangon sida kakhalao. Sida phamo, ima chalo lake. Si Brasna, yarni ma, cha thak chararoige. Si je Lingjilda bibiyo. Si Brasna birambani haibiyo. Ima ay chatlukige. Si hairamduna si Bras chatki. Leimana, machinda sumna sonduna lehawi. Kayada mamay thaiba. Thida, mana piramli basibu karibu oriba jano. Si haiduna leimado machagi kada changai. Aduga machagi manakta leptuna. Thoibi, nang butabro. Lingjil hiptuna leirambani. Mama na karakliba waduda. Lingjil na kumay. Tayo mama. Leima, haujikta nupa machama pirambani. Kaino di khangde. Kaino si boima. Leima, khangdi masu. Yengudana karino do. Piramliba adu karino haiduna yengi. Hidaguli molom amadi box macha amasu yaurami. Wahai khara che macha amada iri. Asumna. Iri. Doctor jesi yadabagi aina hidak singdo. Angang da thilalakpani. Lausilo. Kakana nungaitadana pibani. Lingjil irakliba wahai khara du yengubada masa khangjadana mumon tawjari. Leima, kari hareino thoibi. Ichana mumon tawridubu kanana pirakpano. Lingjil, aikhoida nahan ai thilamba kakaduna pirakpani mama. Asumna, mama machado wari sanari. Matamna di kanabusu ngaibide. Asumna, numitu suhauki. Mathangi numini. Chawba amadi Thomas makhoigi brick farm da lagami. Thomas amadi chawba farm dugi manung changlakpada. Nupi macha ahumduna tawribadu ubada. Thomas sauning bana nupi macha ahumduna tawribadu yengli. Thomas sauningna nupi macha ahumduna tawribadu yengli. Nupi macha ahumdusu tawribadu yengduna tumin lebli Thomas ta. Ichanna hainau pambidugi mathakta kaduna hai hegli. Thajana makhada thariba hainaudo khulli. Ichanna hainau pambidugi mathakta kaduna hai hegli. Thajana makhada tariba hainaudo khulli. Lingjilna makhong asokpaduga hainaudu khoktuna chari. Yam hauna makhoi ahumna tawduna leiringai. Tungdagi nupa amana khanghodana hari. Thomasna noidi sida kaidoriba. Harik iba wadu tabada ahumdu haunaruba tawduna pulap yengthorei. Leplamliba nupadu atei kanasu nate Thomasni. Lingjilna hari. Kaka nangdi sida kaidoba laino. Kana lege sida. Sauramba Thomas tu Lingjilgi waduda sauba ngamlamde. Masu wadugi pakhum pirei. Thomasna sida lakpani. From saying simbidaba kuirena yengena lakpani. Noidi sida kaidoba. Noidi sida kamdauna changliba. Hanglaliba waduda Lingjilna hari. Somdagi changlakpani. Hainau hurangena. Natte. Chaninge hekena. Lingjilgi waduda ichan amadi thajadi. Ikaibana mamai fawba uge fangkhidre. Nonthakiduna leire. Thomas na hari. Yaradro haidubo. Chaba konaradro. Lingjilna yarni kaka. Asi haramduna ahundu mara leirurabanina. Tumin thokke haiduna chatpa hawali. Asumna hari. Ngaiko. Ahundu asumna harakpaduda pulap lepi. Thomas, Lingjil kori. Chan, nangbu nakhongdu farabo. Lingjil, phari kaka. Aikhoi chatlage. Hairamduna chatki. Thomas chatkriba nupi macha ahumdu
yengduna leihori. Adumna yenglingaiduda chaubana, "Sir, nupi machasibu hana khangbiba?" Thomasna, haiduna wa makha tari. Ngahaki matung Thomasna wa hairei, "Framje kanana senabano?" Ta chauba nahangai. Chaubana, "Sir, lembana senabani." Madi leibode sida mayum khangbra. Chauba, "Khangi sir. Chalusi haibra." Chalusi. Si haiduna makhoi ani langminarami. Matang sida episode ani loisinjari. Asoi aran yarabasu listener singna warau bidanaba haizari.